Олимп вӑййисем иртрӗҫ пулин те Сочире ӑмӑртусен ахрӑмӗ чылай вӑхӑт янӑрӗ-ха. Олимпиадӑра та, Паралимпиадӑра та медальсен шучӗпе Раҫҫей командине ҫитекенни пулмарӗ. Спортсменсемпе куракансем вара хула тӗлӗнмелле улшӑннине палӑртаҫҫӗ. Пирӗн ӗҫтеш Дмитрий Ковалев ҫакна хӑй куҫӗпе курма пултарчӗ. Паралимпиадӑн юлашки кунӗсенче Сочире ирттерчӗ вӑл. Паралимпиадӑна пирӗн ҫӗршывран 69 спортсмен хутшӑннӑ. Шел те, вӗсен хушшинче чӑвашсем ҫук. Тӑхӑртӑваттӑмӗш тӑхӑрвунсаккӑрмӗш 2002-мӗш ҫулсенче спортӑн тӗнче класлӑ мастерӗ Елчӗк тӑрӑхӗнче ҫуралса ӳснӗ Юрий Ильин хӗллехи Паралимп вӑййисенче Раҫҫей чысне хӳтӗленӗ. Ҫапах та Сочири вӑйӑсене пирӗн ентешсем те хутшӑннӑ. Чӑваш Енрен унта 81 волонтер кайнӑ. Вӗсен йышӗнче Мускаври автомобильпе ҫул-йӗр институчӗн Шупашкарти филиалӗн студенчӗсемпе преподавателӗсем. Ҫамрӑксем хула транспортӗнче, вокзалсемпе аэропортсенче ӗҫленӗ. Чӑваш Енри вунӑ тренер йӗлтӗрҫӗсемпе биатлонҫӑсен турнирӗсене ирттерме хутшӑннӑ. Куракансем хушшинче спорт енӗпе палӑрнӑ шкул ачисем те пулса курчӗҫ. Раҫҫей спортсменӗсене тупӑшма вӑй-хӑват парнелерӗҫ. Эпир кёрлингра пулса куртӑмӑр, пире питӗ килӗшрӗ. Анчах та эпир балет турӑмӑр хамӑр Российӑшӑн. Шкул ачисем хӑна ҫуртӗнче пурӑннӑ. Ҫамрӑк спортсменсем олимпиецсене хамӑр куҫпа курса пысӑк опыт пухрӑмӑр теҫҫӗ. Чӑваш Енрен кайнӑ журналистсем те Сочирен тулли кӑмӑлпа таврӑнчӗҫ. Пирӗн ӗҫтеш Дима Ковалев каланӑ тӑрӑх, кунта курса тӗлӗнмелли пайтах. Хула илемӗ уйрӑмах тыткӑнланӑ ӑна. Олимпиадӑна вӗҫлекен уява вара сӑмахпа каласа парас ҫук тет. Пиртен чылайӑшӗ ӑна телевизорпа курнӑ пулин те стадионта вӑл тата та хӑватлӑрах-мӗн. Куракансене мӑнаҫлӑх туйӑмӗ пӗрлештерет. Тӗнчери чи пӗлтерӗшлӗ ӑмӑртура Раҫҫей команди мала тухнӑшӑн мӗнле хӗпӗртемӗн? Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дмитрий Ковалев.